kvöld á stöðu 2. Já, komið þið sæl og blessu og velkomin í beina útendingu með okkur. Hinn eini og sanni Logi fær frábæra gesti í heimsókn. Já, ég vissi kann ekkert en ég var alveg til í að koma. Það algjört auðvitað. Hjálpaði með rauðvinni, það ekki mál. Ég kom að standa í röð í svona korter. Þegar ég fatt að ég var ekki með veskið mitt. Hann klikkaður? Svo enda, óvart, þá lendir hann í því að pókana með hann röð. Sannkallaður ráðlagður dagskamtur af glensi, gleði og fjöri. Logi. Í kvöld klukka 19.20. Stöð 2 margaldskendilegri í 30 ár. Við kynnum Aktíva. Jafningalán. Engin yfirbygging, aðeins einfalt kerfi þar sem allir græða. Hugsaðu út fyrir bankan. Aktíva. Honey Nut Serious. Fullt af fjöri.